So, welcome back. Let's start our lesson. Okay, so we already finished the border. That's why we have to look at the comprehension. We have to do the comprehension exercise. So, we're gonna come comprehension. So, let's see the border comprehension. So, border the comprehension So, let's see. Okay. We arrange letters in order to make meaningful one. အသေးပဲရှိတဲ့စကားလုံးတွေပြရတယ်ဒီလိုပဲ rearrange ပြန်လဲစီပြတာဖြစ်ပါတယ်ဗျာဆိုအခုစကားလုံးတွေကတော့အရှိရောက်လိုက်အနောက်ရောက်လိုက်ပေးထားတယ် That's why we have to try our best to become a meaningful word အသေးပဲရှိတဲ့စကားလုံးလေးဖြစ်လာအောင်လို့ဒီလိုလိုပဲဖန်တီးပြရမှာဖြစ်ပါတယ်ဗျာ So let's see so 1 to 10 in 1 to 10မှာဆိုရင်တချို့စကားလုံးတွေက have given as a capital letter big letter capital letter big letter ရင်းပေးထားတာရှိတယ်ဆိုတော့အဲ့ဒီပေးထားတဲ့ဟာလေးတွေကအသေးပဲရှိရလားပြီးဟာလေးတွေရောဒီမှာသွားပေးရမှာလားနောက်ဆုံးမှထား No have to start a word with capital letter เนาะစကားလုံးတွေတစ်လုံးကိုအကြီးနဲ့စပြเนาะအခုမှမဟုတ်ဒီမှာဒီနဲ့ဆိုင်တဲ့စကားလုံးလေးတွေနေရာနဲ့ဆိုင်တဲ့စကားလုံးလေးတွေအတိတ်ပဲအရန်ရှိတဲ့စကားလုံးလေးတွေပေါ့နော်အဲဒါဒီနဲ့ပေးထားတဲ့ဆိုရင် data box ကတော့ is come in the first place ပထမနေရာမှာလာတယ်ဆိုတော့အားလုံးသိပြီးသားဖြစ်ပါတယ်ဗျာ That's why we have to look at the first number 1ကိုကြည့်လိုက်ရအောင် ABBUH is that it's not meaningful ဒါဒီပဲမရှိသေးဘူး right so we have to start as I said the capital letter နဲ့ရေးထားတယ် so it should be the first page ပထမနေရာမှာရှိရမယ် Okay, so we put the at the first page. So after that, what would become DDAUH change. ဒီနောက်မှာထည့်ခေါင်းလေးဘယ်လိုလေးထည့်ရင် meaningful ဖြစ်သွားမလဲဆိုတဲ့အရာလေးတို့တစ်ချက်စဉ်းစားပြီးတော့ပါပါဗျာပြီးတော့ only on the grade 6 6ကတင်မကပါဘူးဗျာတခြားတန်းနေတာတခြား tissue တွေကလည်းဒီအခြေလေးတွေဆိုရင်ဝင်ရောက်ဖြည့်ဆိုခြင်းပြင်ဒီလိုကOkay, so let's move to the next one. Choose the suitable words. How to choose the suitable word? Suitable words go. This from the paragraphs. By taking a and fill in the blank. The first letter is given for you already. Personal name of Buddha. What your personal name? How do people call him? So we have to think about that. And you also need to read the paragraph again. That's why as so that's a 7 exercise that you have to do. Okay, consider about that now. Plus 1 consider about that. Sentence speeding writing level. So now you're in a grade 6 and an intermediate level. That's why I believe that you can write a paragraph. So look at the picture below. There's a 4 picture they have already given. Only leave on beta and write a little paragraph, write a small paragraph in your notebook about say data. Okay, what happened in the picture by using the following words. ရုပ်ပုံတွေထဲမှာပုံလေးတွေကတော့အစင်လိုက်တော့မဖြစ်နိုင်ဘူးတူအိုတူနာတူတီရဟန်းဆိုတဲ့အတိုင်းလေးအစင်လိုက်တော့မဖြစ်ဘူး but ဘယ်လိုရေးမလဲဆိုရင်စာပိုက်လေးပုံလေးထဲမှာကြည့်မယ်မင်းသားစိတ်တရားကဘာကြီးလုပ်နေတာလဲဘယ်လိုလေးတွေမြင်တာလဲမြင်တဲ့ဟာလေးတွေကိုရေးရပါမယ်ခင်ဗျာ And when you're writing you can use these 8 words ဒီစကားလုံး 8 လုံးကိုလည်းသုံးပြီးလို့ရပါတယ် which are old man sick man holy man dead man suffering and happy စိတ်တ and wonder ဆိုတဲ့စကားလုံးလေး 8 လုံးကိုသုံးပြီးတော့မှစာပိုက်တစ်ပိုက်တည်ကုန်းပေးရမှာဖြစ်ပါတယ်ခင်ဗျာ So I believe that you can do this one too ဒီဥစ္စာလေးကိုလည်းရေးနိုင်မယ်လို့ထင်ပါတယ်ခင်ဗျာ So အဲ့ဒီမှာဆိုရင်စိတ်တမင်းသားလေးကပဲပုံလေးဖြစ်မလဲပြီးရင်ပထမဆုံးပုံလေးကဘာလေးလဲတူအိုလားတူနာလားရဟန်းလားဒီမှာတူသေးလားဆိုတဲ့ဟာလေးပေါ့နော်ဒီလိုမြန်မာလိုဆိုတော့ဒါကိုရင်းနှီးပြီးသားဖြစ်ပြီးတော့တူတူသေးတူနာရဟန်းဆိုစကားလုံးလေးပေါ့နော် So in English ကတော့ old man sick man holy man and dead manဖြစ်ပါတယ်ခင်ဗျာ So I
believe that you can do and you can write a little paragraph, a small paragraph comes out with the same result by looking at the picture. Okay, so these are by Lily go, Gina Melody, yeah. So that's the end of this video, this lesson. So Daligaro, the lesson yeah. So let's see in the next video. So see you, bye bye.